Ndikulandireni inu nonse abale okondedwa mwa Ambuye lero lachisanu pa 19 January 2024 mchaka ichi chatsopano ku programu ya lero yogawana mawu a m'buku loyera. Tiyeni tikhale limodzi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate athu tikukuthokozani chifukwa mwatiwonesanso chifundo chanu lero. Mwatiwonesa chikondi chanu chomwe nchopanda malire. Polola nanufe kuti tizukenso ndi moyo tsiku la lero. Tikupemphani Ambuye kuti mutidalise ndi kutipasa chaulere chotha kukhala bwino ndi anthu amene amachita zosiyana ndi zomwe ife timachita. Tiphunzire kumvesesana kuti inu Mulungu mumakondwera ndi tonsefe chifukwa tinalengedwa mu chifaniziro chanu. Kusiyana kwathu muzochita, kusiyana kwathu m'maonekedwe, kusiyana kwathu mukumvesa kwa zinthu kusakhale chinthu chobweretsa mavuto pakati pathu. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel mutu 24 ndime ya 2 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Charity Chimphamba Phiri kuchokera ku Our Lady of Mount Carmel, Kapiri, boma la Mchinji mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu mthenga wabwino wa Mariko Woyera mutu 3 ndime ya 13 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala achipani cha Spiritans kuchokera ku Streams in the Desert Spirituality and Retreat Center mu Diocese ya Dedza. Mawu a m'buku la Samuel. Tsono adatenga nkhondo okhoza zedi 3,000 amene adawasankha pakati pa nkhondo onse. Adapita kukafunafuna Davide ndi anthu ake ku matanthwe a mbalale. Adafika ku makola akhosa apamphepete pa njira pamene panali phanga. Saulo adalowa mphangamo kuti akadzithandize. Pamenepo nkuti Davide ndi anthu ake akubisala mkati mwenimweni mwa phangalo. Apo anthu a Davide aja adamuwuza kuti tsiku lija ndi lero limene Chauta ankanena muja adakuwuzani kuti ndidzapereka mdani wako m'manja mwako, udzachita zomwe zidzakukomere. Tsono Davide adanyamuka nakadulako chiduswa ku mkanjo wa Saulo, iyeyo sadziwako ayi. Koma pambuyo pake Davideyo adavutika mu mtima mwake chifukwa chakuti anali atadula chiduswa chija ku mkanjo wa Saulo. Adawuza anthu ake kuti Chauta andiletse kunchita choyipa mbuyanga, odzozedwa wa Chauta. Ndisampweteke popeza kuti ngodzozedwa wa Chauta. Choncho Davide atalankhula mawu amenewa, anthu ake adamvera, pakuti sadawalole kuti anthire nkhondo Saulo. Pamenepo Saulo adatuluka mphanga muja namapita. Pambuyo pake Davide nayenso adatuluka mphangamo, ndipo adayitana Saulo kuti, mbuyanga. Saulo adachewuka. Davide adagwadira pogunditsa nkhope yake pansi. Adafunsa Saulo kuti, n'chifukwa chiyani mumamvera anthu amene amanena kuti Davide akufuna kukuphani?
lero mwaonatu ndi maso anu kuti Chauta anakuperekani m'manja mwanga mphanga muja. Ena ankandikakamiza kuti ndikupheni, koma ndakulekani dala. Ndinati sindipweteka mbuyanga, poti ngodzozedwa wa Chauta. Atate yanga, onanitu chidutswa cha mkanjo wanu chili m'manja mwangachi. Pamenepo mudziwe kuti mu mtima mwanga mulibe cholakwa kapena zokuwukirani, poti ndadula chidutswa ku mkanjo wanu koma osakuphani. Sindidakulakwireni ngakhale kuti inuyo mukufunafuna moyo wanga kuti mundiphe. Chauta aonetse kuti wolakwa ndani pakati pa ine ndi inu. Akulangeni chifukwa cha zimene mukundichitazi, koma ine sindikupwetekani ayi. Paja anthu akale adati, munthu oyipa ntchito zake nzoyipa, motero ine sindikupwetekani ayi. Kodi mfumu ya ku Israeli yadzalondola yani? Kodi ikufuna kugwira yani? Zedi mukulondola ine galu wakufa, mufuna kupha ine nthata. Nchifukwa chake Chauta aweruze ndipo agamule pakati pa ine ndi inu kupeza olakwa. Anditeteze, aonetse kulungama kwanga pondipulumutsa kwa inu. Davide atamaliza kulankhula mawu amenewa, Saulo adamfunsa kuti, kani liwu limeneli ndi lako mwana wanga Davide? Apo Saulo adayamba kulira mokweza. Adawuza Davide kuti, iwe wachita chilungamo kupambana ine, pakuti wandichitira ine zabwino pamene ine ndakuchita zoyipa. Lero waonetsa ubwino wako pakuti sudandiphe. Chauta atandipereka kwa iwe. Kodi munthu atapeza mdani wake angamulole kuti mdaniyo apulumuke? Motero Chauta akuchitire zabwino chifukwa cha zimene wandichitira lerozi. Ona tsono ndikudziwa kuti udzakhala mfumu ndithu, ndipo kuti ufumu wa Israeli udzakhazikika pa iwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 3 ndime ya 13 mpaka 19. Pa nthawi yomweyo Yesu adakwera ku phiri ndipo adayitana anthu amene iye mwini ankawafuna. Iwo nkupitadi kumene kunali iyeko. Tsono adasankhapo 12 nawatcha dzina loti atumwi. Adawawuza kuti, ndasankha inu kuti muzikhala nane, ndizakutumani kukalalika, ndipo muzakhala ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa. Anthu 12 amene adawasankhawo ndi awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro, Yakobo ndi m'bale wake Yohane, ana a Zebedeyo. Amenewa adawapatsa dzina lakuti Aboanerge, ndiye kuti opsa ngati bingu. Andreya ndi Filipo, Kuza, Bartolomeyo, Mateyo, Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo, Tadeyo, Simoni wa mchipani cha ndale cha Azeloti, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Ndachita chidwi kwambiri ndi anthu amene Ambuye Yesu anawasonkhanitsa pamodzi, amene anawayitana kuti akhale nawo, awakonzekeretse bwino, awaphunzitse ndi cholinga chokuti patsogolo pake azawatume kupita ku malo osiyanasiyana kukalalika uthenga, kukachiritsa anthu odwala, komanso kukathandiza anthu amene amasautsidwa ndi zinthu zosiyanasiyana. Tikawerenga Luka mutu wa 6 kuyambira ndime ya 12 mpaka 16, timamva kuti
Ambuye Yesu anayamba kale apita ku phiri kukapemphera usiku wonse. Anapita kukapemphera ndipo atabwera kupemphera kuja mbanda kucha ndimene anasonkhanisa anthu ndikusankhapo iwo amene iwo amawafuna. Muone anthu amene Ambuye Yesu anawabweresa pamodzi atapemphera usiku wonse kuti akhale nawo kenako azawatume akalalike uthenga wawo. Muona poyamba kuti ndi anthu amene ali ndi ma background osiyanasiyana, ntchito zawo zinali zosiyanasiyana. Pakati pawopo panali anthu amene anali asozi. Panali Petro ndi mchimwene wake Andrea, panali Yakobe komanso mchimwene wake Yohane, aja ana a Zebedeyo amene ntchito yawo inali kusoza, anali asozi ansomba. Mulungu akuwayitana amene aja kuti awakonzekerese ku ntchito imene akufuna azagwire. Pakati pawo panalinso ena amene amagwira ntchito tinena kuti ya ukalaliki ngati Mateyo amene anali wokhomesa msonkho. Pakati pawo panalinso freedom fighter Judas Iscariot, anali freedom fighter, anali mmodzi mwa anthu amene amamenya ija amati guerrilla war, kuti nkhondo ya mchibisibisi yosavala uniform yomangoyenda utanyamula khaya nkasemusemu khaya ndi chikwanje khaya ndi chani, ukakumana ndi adani ako sakuzindikira, yo angozindikira kuti wadula khosi. Ambuye Yesu akusonkhanisa anthu a background yosiyanasiyana pamodzi kuti akhale nawo awaphunzise kenako azawatume. Muonanso kuti makhalidwe yawo anali osiyana. Makhalidwe yawo onse aja ophunzira Ambuye Yesu, wina aliyense mwa iwo anali ndi makhalidwe abwino. Sindifotokoza makhalidwe yawo abwino, ndimafuna ndikukufotokozerani kwambiri zimene ife anthu timatha kuyang'ana, zimene zimaoneka ngati zofoka zawo. Mukayang'ana mwachitsanzo, pakati pawo panali Petro. Petro anali ndi zambiri zabwino komanso anali ndi kufoka. Petro anali munthu uja amene tikhoza kumunena kuti amatha kumayankhula zinthu kamwa yake ndi ubongo zisanalumikizane. Kamwa yake ndi ubongo zisanakhale connected, amapezeka zokuti wayamba kuyankhula. Pakati pathunso alipo anthu ambiri amene amatero amayamba kuyankha funso asanalimvese. Aliyankha kale ndi azifunsa kuti kodi mwafunsa kuti chani? Mesa mnayenera kale kufunsa kuti mwafunsa kuti chani musanayambe kuyankha. Mmene mmayamba kuyankha mayankha chani? Kamwa yawo inali sanalumikizane ndi ubongo, anangoyamba kufotokoza zinthu zimene samazimvesa. Petro tikhoza kumunena kuti anali choncho. Anali munthu waphuma. Anali munthu amene anali ndi kavuto kaja timakanena kuti kantima kofuna kuti aoneke. Alipo anthu pakati pathu amene amadwala matenda ngati amenewo ofuna kuti aoneke anthu awaziwe. Tiwerenge Mateyu mutu wa 14 kuyambira ndime ya 22 mpaka 30. Muona zimene zinachitika nthawi ino. Ophunzira Ambuye Yesu anakwera mboti, anali pa nyanja usiku akuyenda kupita kudera kwina. Ambuye Yesu sanali nawo. Mmene kumacha mbanda kucha ati kunali kuli mbuu, anaona munthu akuyenda pa nyanja. Ophunzira aja anachita mantha, anayamba kunjenjemera, ena anayamba kukuwa kuti ndi nzukwa. Ambuye Yesu ndikuwauza zoti ayi musaope ndine. Atawuza chonchija kuti ndiwo asaope, ophunzira aja anakhazikika. Petro ananena kuti Ambuye ngati muli inu yodi ndilole nane ndibwere pamazipo ndiyende mmene mukuyendera ine. Ambuye Yesu amuwuza zoti bwera. Petro nkunyamuka kuyamba kuyenda pamazi. Chinachitika ndi chani? Anayamba kumira. Anzake anatakhala mboti ali bwinobwino akugona akupumula. Iye ali bize kumwa madzi pa nyanja. Chifukwa chani? Chifukwa choti amafuna kuti mtima kuti anthu amuone. Mmene ndanena kuti ena mwa ifenso tili ndi mtima ngati umeneyo. Ambuye Yesu akumuyitana munthu amene ali ndi khalidwe ngati la Petro kuti akhale mmodzi mwa ophunzira awo. Muone Yakobe ndi Yohane. Yakobe ndi Yohane ana a Zebedeyo anali anthu osachedwa kupsa mtima. Nthawi ina akupita ku Yerusalemu pozera ku Samariya. Anthu aku Samariya sanafune kuwalandira Ambuye Yesu chifukwa choti Ambuye Yesu amapita ku Yerusalemu. Paja pakati pa anthu aku Samariya ndi anthu aku Yerusalemu Ayuda amadana kwambiri. Kuti musazere kuno. Yohane ndi Yakobe akunena kuti Ambuye bwanji titanise moto kuchokera kumwamba uwaotche anthu uwapsererese. Sakufuna kupanga tolerate nonsense. Akuona kuti akuwapsesa ndi bwanji sakulandira mkulu wathu.
akumuchitira chipongwe master yathu, ndiye tithane nawo. Ambuye Yesu akuwuza kuti ayi, palinso njira ina. Anatenga njira ina kulambalala Samaria nkukafika kuja. Koma Ambuye Yesu anayitana anthu okhala ndi khalidwe losachedwa kupsa mtima, mmene ena ambiri mwa ife tilili kuti sitichedwa kupsa mtima. Chinthu ching'onong'ono upeza kuti basi munthu wakwiya, ife timayesa tuti majoka nawo, ati chonchija mujatu anyanyala, muzacheza nawo wiki ya mmawa. Ena akakwiya amakhala nthawi, sabata, kaya mwezi, adakali chikwire. Ambuye Yesu anayitana anthu ngati amene kuti akhale ophunzira awo. Tione munthu ngati Judas Iscariot. Judas Iscariot anali munthu amene nthawi zonse amafuna phindu la iyeyo osati phindu la gulu. Ndipo chake tikawerenga Mateyu mutu wa 26 kuyambira ndime ya 14 mpaka 15 timamva kuti anapita kwa akulu ansembe kukafunsa kuti kodi ndikapereka Ambuye Yesu, ndikampereka Yesuyo muzandipasa chani? Akuganiza za phindu lake osati phindu la ophunzira onse. Tikawerenganso Yohane mutu wa 12 ndime ya 1 mpaka 6 tiona kuti nthawi ina Ambuye Yesu atazozedwa mapazi awo ndi mafuta, Judas anadandaula kuti atayatu mafuta abwino, mafuta amene akanagulisidwa ndalama zochuluka tikanathandizira anthu osauka. Ndiye olemba uthenga wa Yohana ananena kuti si nkhani inali yoti Judas amafuna kuti ndalama zozithandizira anthu osauka, ayi, akuti Judasiyo anali wakuba. Chikafuna iye ndi phindu la iye mwini. Koma Ambuye Yesu akumuyitana munthu ngati Judasi kuti akhale mmodzi mwa ophunzira awo. Akuchezera ku phiri kupemphera, nkubwerapo ndikusonkhanitsa gulu la anthu limene ena mwa ife tikanapasidwa moyo kuti tiasankhe, sitikanasankha. Tikanakhala kuti tapasidwa moyo kuti tisankhe, ndikukhulupirira kuti sitikanamutenga Petro kuti azilowera kuti ndi phuma lachero. Tikanansi kuti yayi uyu wekha yayi, iwe ukasake zochita pitiriza kupaphangazo kupha nsomba. Achina Yakobe achina Yohane, siokhawa onse aja mukayang'ana achina Thomas ochedwa Didimusi, anali anthu amene amavutika ndi chikhulupiriro zimene sanazione. Suja ananena kuti pokhapokha ndione ndi maso mabala a Ambuye Yesu amisomali aja sindingakhulupirire zimene mukuyankhulazo. Choncho muona kuti ophunzira aja aliyense anali ndi zofowoka zake. Koma Ambuye Yesu akuwabweresa pamodzi onse aja. Ambuye Yesu ngati Mulungu mwana akuziwa zofowoka za onsewo, koma akuonanso ubwino ndi kuthekera kumene kunali mwa iwo. Ndi zimene akuwapangisa kuti ziwabwerese. Chinawabweresa pamodzi ophunzira aja chinali chikondi cha Mulungu komanso ntchito imene Ambuye Yesu amafuna kuti ayigwire. Ndi chifukwa chake ifeyonso tikuyenera kumvesa kuti chimene chimatibweresa pamodzi poyamba chinatibweresa pamodzi pa dziko lino lapansi, kubadwa kwathu, kulengedwa kwathu, ndi chikondi cha Mulungu. Tonsefe tinalengedwa mchifaniziro cha Mulungu. Tonsefe suja naimba Evison Matafali kuti kodi tidanira nanji, yang'ana nkhope yako, yang'ana nkhope yanga, yang'ana nkhope za ena, timangofanana. Nkhope yanu imafanana ndi ane banu, imafanana ndi anthu amene makano. Kaya munena kuti izonama mchifaniziro cha Mulungu. Nkhope zathu zimafanana, tonsefe tinalengedwa mchifaniziro cha Mulungu. Ndiyeno tikuyenera kumvesa kuti chimene chinatibweresa pa dziko lino lapansi choyamba ndi chikondi cha Mulungu chimene Ambuye Yesu Khristu chinawapangisa kuti chiwasonkhanise anthu a background yosiyana, anthu amakhalidwe osiyana pamodzi. Mulungu sanatibwerese pa dziko lino lapansi kuti tizidana, kuti tizifunirana zoyipa, kuti tizikhumbana, kuti tizikhala tikusakana. Ayi, anatibweresa pano ndi cholinga chimodzi kuti ifenso tizikondana. Mulungu amakondwera akaona inu ndine tikukondana osati tikudana. Choncho poyamba timvese chimenecho kuti Mulungu anafuna kwambiri kuti tikhale amodzi, anafuna kwambiri kuti tonsefe timvese kapena tizindikire kuti Mulunguyo anatibweresa chifukwa cha chikondi chake. Komanso Mulunguyo anatipasa mission, anatipasa ntchito. Anatipasa ntchito m'malo osiyana-siyana. Chimatisonkhanisa pamodzi m'malo ogwira ntchito ndi zolinga za pamene tikugwira ntchitopo. Ikakhala kampani imakhala ndi zimene imakhala ikuyembekezera zoti izichita.
chikakhala chipani cha ndale chimakhala ndi constitution yake zimene chimayenera kuthandiza onse mamembala a chipanicho kuti azipanga zimenezo, akhale ndi common vision, common goal, kuti ifeyo ngati akuti tikusiyana ndi awo, zochita zathu zikuyenera kukhala zakuti. Amene ali mzipani za mumpingo akuziwa chimatibweretsa pamodzi ndi chikondi cha Mulungu komanso makarizimu amene anayambisa zipani zathuzo. Sitinabwere pamodzi kuti tizikangana, sitinabwere pamodzi kuti tizidana, ayi. Mulungu anafuna kuti tibwere pamodzi ndi cholinga choti tizindikire kuti tili ndi udindo, tili ndi ntchito kwa wina ndi mnzake. Choncho uthenga wa lero umene watifotokozera ophunzira Ambuye Yesu, umene Ambuye Yesu anayitanira ophunzira osiyanasiyana, amakhalidwe komanso zochita zosiyana, timvese kuti sindingachite komanso sindingakhale ndi makhalidwe ofanana ndi munthu amene wandiyandikira. Munthu amene ndimakhala nawo, anthu amene timakhala nawo amakonda zosiyana, amachita zosiyana ndi ife. Koma chimenecho chisatipangise kuti tiziwatenga ngati ndi adani athu. Si adani athu, ayi. Munthu amene akuganiza mosiyana ndi ine si mdani wanga. Munthu amene amamvetsa zinthu mosiyana ndi ine si mdani wanga. Munthu amene amaoneka kuti zokonda zake zikusiyana ndi zimene ndimakonda ine si mdani wanga, ayi. Tikamvetsa chimenecho muona kuti padziko lapansi pazakhala mtendere. Ambuye Yesu amene anasonkhanisa ophunzira osiyana anatisonkhanissanso inu ndi ine amene ndife anthu osiyana. Tisayembekezere kuti tikhala ofanana mukaganizidwe kathu. Ambuye akhale nanu.